Arhurba, aqpoeq Miqyaer, tsawrhaqzaq yawqjeuq yawqca navluf-anr sanqbof yurlaf lar-awq laer kur-euq mae jer. Aqkaqzaq khawf, yawqha-euq danzar khaerdov-awr nae sanqbof bi yurlaf ler-euq mae. Lekeuv ngae, ghawqmya jeq-anr boftaq-euq mae. Baqkhof, zarloq, darkawq, arpaf. Aerkhawf, aqkaq-euq danzar aqnyoq bawkhov-anr boftaq-euq sanqbof-anr yadzaeq ler-eu mirnae, aqnyoq bawkhov-anr boftaq-euq sanqbof yur-awr nae ghofle-euq mae jer. Garpaer-anr ghofle ngae, ngaqjaev deuvtsaev khawf daefdov lar. Arka nyaef-awr puiv khawfni, nerhoq ni jafler-eu maqbaw nga laer, aqkaq-euq dzoeqdzaq piluf-eu mirnae guq-eu jeq nga laer aer-eu mae jer. Khoernar, uqyaer par yaerle-awr nae aqnyoq bawkhov khoer daeq-aq jir-euq mirnae, miqdzaq bawdov-awr nae bagui-eu laer ba-euq mae jer. Khoernar, baluf ngae yawsaw baef laf lar-eu mirnae, hawq maef khawf maef lar-awr, aqkaqzaq-eu jawrgar ghofkeuv ir ngae-aq, ghawqmanr kaq-a siq laer noeq noeq-aer, noeqmaef lar-awr nae, ngar uqma lafkhoer noeqtaq ma laer aer-awr nae, aqnyoq bawkhov khoer dzaq jir-euq mae jer. Aqkaqzaq jawrgar ghofkeuv le-awr nae garkawv khoer janaeq ngae tiqjawr, aqkaqzaq yagaq-awr nuima cawv duidui, nuima paer duidui-eu mae jer. Aerkhawf, tiqjeq maqghae nya dzaq jir-euq mirnae. Khoermirnae, aqdui aqkaqzaq jawrgar aqcawq bimaeq lar-eu jeq nga. Maqngeur nar, aqdui aqkaqzaq aqcawq jawrgar yabi dzaw ir-eu jeq nga laer, aqkaqzaq sharnoeq-eu ngeur dur.